untuk dekat dan menghadap kepada Allah bi ta'atihi, dengan satu memuji Tuhan, yang kedua berdoa. Itu isi daripada taat. Taat itu memuji isinya, dan bapipinta memuji Allah gawian bagus, bapipinta Tuhan ketujuh. Nah, ya kan? Manusia secara umum memuji Allah lawan bapipinta, atau secara umum lagi menggawi ibadat itu pengoler. Wal qiyami bihuquqi rububiyatihi, dan manusia ini pengoler menggawi sesuatu yang dipinta oleh Allah. Jadi apa aja nang digawi manusia kebanyakannya sakan kepentingan pribadi. Sembahyangnya sakan minta dipuji, kepentingan pribadi. Berzikir sakan kepentingan pribadi, supaya dihormati orang, supaya dimuliakan orang. Nah, kadada pernah tapikir al-qiyam bihuquqi rububiyatihi, melaksanakan apa yang dipinta oleh Allah, tau'an minhum, pengoler beribadat, pengoler menggawi nang dipinta Allah, tau'an secara tulus, minhum dari mereka, menggawinya mun mau juga terpaksa, mun bujur-bujur tulus ngalih. Jarang ada orang kaya itu. Kenapa? Secara umum manusia limahum alaihi min wujudil dha'fi, karena mereka manusia min wujudil dha'fi adalah dirinya itu lemah hatinya, lemah kehendaknya. Jadi semangat itu kadada. Walima fi nufusihim min wujudil kasal, ditambah lagi diri mereka itu pengolernya luar biasa. Satu, dasar kada tapi hendak, lalu pengoler. Amun bujur hendak kencang hati, kayak ikam juga. Misalnya hendak mendapatkan sesuatu, asal bujur hendak pasti cangkal. Tapi munnya dasar kada tapi hendak pengoler. Jadi kita ini ketahuan Tuhan kada tapi hendak juga keparak lawan Tuhan. Buktinya kada kelihatan, buktinya itu pengbuktinya. Kada ada kelihatan bukti, itu buktinya. Sembahyang kada segan Tuhan, mau wae rajin sembahyang, mun dipuji orang, mun kada dipuji orang, bah. Yalah. Apalagi sembahyang nang amalan supaya suci, lakas benar tuh. Dalas kada sembahyang subuh asa sembahyang duha. Dalas sembahyang subuh tuh ada asa sembahyang duha. Kenapa? Ada kepentingan pribadi. Tapi mun sagan Allah Ta'ala kada dalu keinginan lalu pengoler. Nah, kenapa jadi kayak itu? Penyakit timbul di dalam hati. Semua itu sumbernya hubbud dunia. Artinya dunia ma qablal maut, sesuatu nang kita hadang-hadangi, nang kita harap-harap sebelum mati. Bila kita suka mengharap-harap sagan diri kita sesuatu itu nang kita harap tadi sebelum mati, ngarannya sesuatu itu dunia. Pujian lawan manusia, nah itu di sini kelak. Dihormati orang, di sini kelak. Diciumi orang tangan, di sini kelak. Kepingin kayak itu hati kita, lalu
amun kepentingan pribadi kelihatan rajinnya, tapi bilanya sagan Allah badaraban. Nah jadi tempulo lagi anum ada menuntut ilmu, menggawi kebaikan, mudah-mudahan dorongannya karena akhirat. Dan kita disuruh Tuhan menjadi abnaul akhirah, bukan abnaud dunya. Tuhan menyuruh nyawa jadi orang akhirat, jangan jadi orang dunia. Artinya orang dunia hendak apa-apa tuh di sini balasannya, tuh orang dunia ngarannya. Arti orang akhirat kededa mengharap apa-apa di sini, kena aja nya di akhirat. Nah kita disuruh abnaul akhirah, kada disuruh abnaud dunya. Jadi penyebab pengoler beribadat karena kita kepingin balasan di dunia, itu aja. Maka Tuhan tahu kita pengoler, Tuhan tahu kita lemah keinginan, fa'aujaba alaihim wujuda ta'atihi, maka mewajibkan Allah atas mereka menggawi ibadat. Sampai Tuhan mewajibkan, aturannya kada sawat Tuhan mewajibkan, kita bisa-bisa sudah beparak lawan Tuhan. Harusnya, karena beparak lawan Tuhan itu paling nikmat sesuatu, parak lawan Tuhan. Kita pengoler beparak diwajibkan Tuhan. Alzamahum bidzalika qahran, Tuhan wajibkan menggawi ibadat qahran, dipaksa Tuhan, anhum dari mereka. Wa khawwafahum bidukhulin nar, dan Tuhan ancam mereka manusia tadi bidukhulin nar in lam yaf'aluha, bila kada hakun menggawi unda masukkan ya Tuhan ke dalam neraka. Sawat kayak itu Tuhan hanyar menggawi, aturannya kada perlu disuruh, kada perlu disuruh, pokoknya bilanya kebaikan gawi. Ini salang disuruh, nah ini nangalih salang disuruh. Pasaqahum ilaihi, lalu Tuhan sepertinya mahirip bapaksaan lawan hamba tadi, ilaihi ilal iqbal alaihi bi ta'atihi, untuk menjadi orang yang menghadapi Allah dengan rajin beribadah, dipaksa Tuhan. Wa fi nuskhatin ilaihi tadi ilaiha, ilaihi ilal iqbal, kalau ilaiha dhamirnya ila ta'ati. Bisalasilil ijab, dengan menjadikan ibadah itu hukumnya wajib. Yang mewajibkan Tuhan tadi itu seperti Tuhan menurunkan rantai untuk mengirit lawan si hamba tadi. Hansawat kayak itu kita, masya Allah, saking pengolernya. Jadi orang rajinan tuh nang bujur, orang nang ikhlas. Orang nang rajinan itu orang nang ikhlas. Orang kada ikhlas biar rajin, kada rajin ngarannya. Nah mintu aja teh. Di tengah manusia membaca surah jadi imam panjang surah, imbas seronganan Fatihah wara, kada rajin ngarannya, kada rajin sembahyang. Mbahnya di tengah orang banyak rajin mengaji Quran, mbah seronganan mitihi bener kan, baca kada tuh kada rajin ngarannya. Ya Allah, nah mbah ada orang rajin begawe, mbah kada ada orang mana begawe tuh kada rajin ngarannya. Nangaran rajin tuh ikhlas. Ay al-ijabi asyabihi bisalasili, wajib yang diumpamakan dengan rantai, allati tudha'u fi unuqil azir, yang rantai tadi diikat di leher tawanan, yajurruhu biha qahran, dihirit tawanan tadi dengan rantai tadi bebapaksaan. Siapa nang menghirit? Man asarrahu, orang yang menawan akan dia, ilal maudhi'il ladzi yuriduhu, ke tempat yang dikehendaki oleh yang menawan. Nah kalau Allah menghirit bepapaksaan ke surga,
ke surga ya bapak paksaan loco loco bisa ikam sawat dipaksa kawin loco kada habis pikir gitu. Kawin itu kan nyaman, sawat dipaksa bingung aku. Makan ayam panggang nyaman ya lah. Nah seberataan orang ketujuh misalnya ikam kada hakun dasar loco. Ini loco lagi tuh jatuhan surga lawan isinya nah kada hakun bingung hakun rumah nang cager runtuh nang dicintainya bingung kada habis pikir Tuhan. Jaka Tuhan berpikir jaka Tuhan tuh berpikir kada habis pikir. Hakun mencintai rumah nang cager runtuh, hakun mencintai harta nang cager terpisah bingung. Bubuhan wali gin rapat bingung kepala bubuhannya. Ini manusia nih kayak apa? Hakun memilih nang binasa. Jar Tuhan tuh nah surga nah isinya tuh pokoknya mewah-mewah, kastoknya aja mewah benar, cangkirnya mewah, piringnya mewah ya, dilamnya mewah, kamarnya mewah, asinya mewah. Tuh ya Tuhan selawasan kada suah rusak, jangan rusak macet aja kada suah macet asi misalnya macet rusak kada pang macet kada suah. Lalu jar Tuhan masukkan yo tuh itu gen nang nyawa kahandaki kada hakon nana bingung timbul dituduhakan Tuhan nani ada aja Tuhan bendanya nih bakal hilang, inilah kehinaannya, bendanya nih bakal hancur, inilah kada berharganya. Nah nih ulun nang ini aja Tuhan nanya nah dasar bungul kada kita maksudnya kita ke diri kita ya kelak bungul benar. Ditambah loco pulanglah bisi duit engken berajut kada habis pikir. Nyata benar tuh memilih banda nang cagar hilang, nyata benar memilih banda nang cagar terpisah engken. Padahal di sana di akhirat banda-bandanya harap pada duit. Cuma lucu juga. Kenapa memilih nang di sini? Nah ya nang pasaqahum ilaihi bisalasilil ijab. Lalu Tuhan mewajibkan berbuat kebaikan supaya kita diisi rumah di surga, supaya diisi kesenangan di surga. Aturannya Tuhan kadusa gin suruh ulun begawi nang baik, ulun siap kalau tabusannya tuh nah surga siap. Ya Allah dikira bungol katambuk kayak nah mudahan lah hati nah tenyaring kipas angin pada mek jadi rendangarnya aku yakin buan ikam ngangang juga. Wa kadzalikal ijab. Nah seperti rantai tadi kewajiban yasuquhum Allah taala bihi ila taati, mahirit Allah dengan kewajiban tadi agar manusia ini mau beribadat. Allati yahsulu lahum biha ma yasurruhum bil mustaqbali, yang nantinya hasil bagi mereka dengan sabab beribadat sesuatu yasurruhum yang membuat mereka senang luar biasa bil mustaqbal kena di akhirat. Wa in kanat syaqqatan alaihim fil hal, sekalipun gawian kebaikan itu beban berat atas manusia pada waktu sekarang hidup di dunia, pengorbanannya, perjuangannya, paling gak ada kan orang nang ahli ibadat dahano kada kaya orang pang misi dunia nyaka itu memang sudah dipadahkan Tuhan. Siapa memilih akhirat dunianya kada kaya orang, siapa memilih dunia akhiratnya kurang, maka pilihlah akhirat daripada dunia. Ada orang bisi duit misalnya 50 triliun, adanya bisi duit berapa? 50.000.
kada kayak orang pang kasihan kayak itu pang syaqatan berat bebannya nang disandang. Dunia menggoda, godaan dunia tuh berat sandangannya, kada gagampangan dunia menggoda. Timbul hendak juga kayak orang lain nang mau orang nang kada kawan nukar kendaraan hendak juga nukar kendaraannya hendak lalu tak pikir lalu mbah tak pikir tadi tuh lalu melapas dulu kebaikan dan taat lalu mencari duit mbah tupang lalu dapat kendaraan asa nyaman lalu hendak pulang nang lain. Nah hebatnya unjunan dunia pas kalapas ibadah. Dunia menggoda, nafsu kan menggoda juga. Godaan nafsu itu kayak apa? Iya kepentingan pribadi itu deh. Nafsu kan. Syaitan lawan iblis bang, itu mulai bahari deh. Kasih ubahan, bebanget dia. Makhluk bang menggoda, pujiannya, hinaannya, kada kegampangan perjuangan untuk ikhlas beribadat. Tapi tetap digawinya wajar nya nang kayak ini gonolnya beban perjuangan pengorbanan mun upahnya surga ya. Ini aja berpikir kayak ini jinya bola rumah, bola ini, bola itu, ya lah berat toh mencari akan duitnya, wajar uyuh, wajar lapah, ya lah nukar kendaraan cari akan duitnya, lapah, nukar mobil cari akan duitnya, uyuh, ya lah hakon, kenapa hakon? Ya wajar karena untuk dapat benda nak itu perlu dulu cari duitnya, uyuh, lapah, bepanas, berhujan. Ada ini harap pada mobil, harap pada kendaraan, yaitu surga dan isinya, ya wajar lah. Wajarlah pengorbanannya luar biasa. Fahuwa yaf'alu bihim kama yaf'alul walid as-sabiyyi. Bermula Allah memperbuat akan perbuatannya kepada si hamba kama yaf'alul walid as-sabiyyi, seperti kayak apa orang tua membimbing kekanakan ngalih lah han sayangnya Tuhan mah. Zaman kita kekanakan pandiran orang tua tuh kita kalau memaham itu nang olah kita bungul. Abah tuh bependar bujur sudah, mama tuh bependar bujur, jangan bulik tengah malam naklah subuh bulik. Zaman kita lagi anom tuh perasa kita tuh bujur. Kenapa? Ya karena utak kita kada sampai memaham. Nah kayak apa kuitan beban beratnya karasisiden. Nah karasisiden. Imbah seorang sudah beranakan hanya berpikir lawan apa ucapan bujur jar abah. Nah sekarang nang maolah dunia lawan akhirat memadahkan tebagus akhirat pada dunia kita nih kada sampai akal lagi mikirkan kada sampai. Tapi harusnya kita nang mengambil pelajaran dari kuitan dari orang-orang tua pender mereka bujur. Nah sekarang pender Allah bujur walaupun kita kada paham, kada ada rasa lagi akhirat tuh bagus pada dunia ya gerang. Nah kayak itu juga ragu-ragu dalam artian kada semua lihat kan jaka semalaman lah kita menginap di surga ya lah. Orang nang tulak umrah tah ya lah rumah di kampung miring bujur kada mandi turun ke tanah ke batang sekali umrah di hotel nyamannya ih ya kisah dunia lawan dunia jangan nyamannya ih guring kayak ini nyamannya ih di kamar di WC nya itu ada kamar mandi pulang nang kolam cagan berabah nyamannya ih behera kena keluar di kampung behera jam 3 subuh turun ke tanah dulu tuh gin pelingau wisi di higa sungai di rumah ada wisi ke sungai pelingau yang patuh dilanting kan merasa jam 3 subuh na behera tahi sangkut lanting tinggalan larutlah tahi sangkut bulak ulak di situ aja. Ini ke Mekah ke Madinah mau isinya nyaman, kamarnya nyaman. Nah, awas sudah diperbandingkan lebih lagi surga. Sampai waktu umrah jaka kawajar kamar mandi kita kayak ini. Jaka kawa anu itu masih kecil, masih hina karena itu dunia.
Hah? Coba di akhirat, secanggih-canggih dunia kada ada apa-apanya lawan akhirat. Bujuran tak? Nah kita nih dah anu tapi yakin kenapa nya belum suah. Nang kayak kita bahari juga karena masih kekanakan pandiran kuitan ini kada tapi yakin bujurnya. Nah membanding ke situ, setelah kita tuha-tuha kayak ini, maka jangan kedua kali lagi bungul. Semalam kuitan sudah ada dipercayai, ya Allah lagi kekanakan kita nih, ya kan? Nah sekarang Tuhan nang bepender nang mengolah dunia dan akhirat, kebagus akhirat pada dunia, udah bepokok jangan tapi repot. Bepokok karena nyesal ke akhirat. Ujur Tuhan ya, tapi sudah di neraka jadi RT-nya pulang. Nah tapi sudah jadi ahli neraka nyesal lah. Baik tempulu nangka ini gen sebelum menyesal. Ala tarahu kaifa yu'adzibuhu wa yadribuhu ala istirsalihi ala muqtada tab'ihi. Bagaimana seorang orang tua kadang-kadang memberi pendidikan kepada anaknya sampai kepada menyakiti. Karena istirsalihi ala muqtada tab'ihi, yadribuhu, karena apa jadi yadribu, memukul tanpa melukai? Karena istirsalihi, karena inya melaksanakan ala muqtada tab'ihi, atas tuntutan nafsunya nang luput. Munnya kakanak tu jana dilihat akan menyusu 10 tahun tetap penyusu. Kuitan kasihan mikir supaya anak mudani jangan oon ya nang diparawiti supaya anak ampih menyusu. Kenapa? Amunnya 2 tahun lebih tetap menyusu, 3 tahun kena menyusu, 4 tahun menyusu, ketahuan benar pada bungulnya. Coba 10 tahun tetap menyusu, bungul ada. Ini menyusu bujur lah. Artinya menyusu bujur itu mengisap menyusu. Nang kaya nang Tuhan ini, itu lain menyusunya. Nah. Supaya jangan sampai 2 tahun menyusunya lagi di minyak angin ini kesian hakun aja juga nang bini kita parawiti yang lah ya supaya nya jarak nggih jenang bini padahal padas kadingat membasuh malam nang abah nak mambil berkat langsung maisak masya Allah jarang lagi ada sapat karing janang padas susunya wakin padas jadi jangan bini kedinget kah siang tadi mengasai perawet karena dibasuh aja nang laki namun dibasuh jangan bini menyusu kena anak akhirnya kena kebiasanya ampehnya membiasakan ampeh kita nih jaka kada biasa ampeh sampai ke Tuhan ini nah nyusu aja terus nyak biasa nih nang mau ikam kebiasaan menyusu aja terus lo menyusu terus. Nah jadi kebiasaan nang kada bagus tuh harus diampihi. Nah cara maampihinya tuh ya kadang-kadang dengan cara kayak itu tadi diparawiti. Ada nang kapur oleh orang bahari itu kapur mucil ya parawit pulang. Ya Allah luka nang apa aja nang bini susunda sampai di kapur lawan parawit enggak ini. Wajibillatihi. Nah wa yalzamuhu umuran saqatan alaihi. Kadang-kadang mewajibkan kuitan gawian nang memang barat. Hitung-hitung maras. Bah puasa bulan Ramadan mun nyakuitan nang pemarasan bisa menyuruh anaknya ada puasa. Kalau bujur maras nang bujur maras suruh puasa. Kenapa? Karena cagar kada masuk neraka. Amun kada puasa kebiasa kada puasa katuha tetap kada puasa matinya sampai balik bakal tuha kada sing puasaan neraka kada. Nah maras kada kuitan anak masuk neraka. Kalau bujur maras gak mati puasa ya nang orang bahari setengah hari gini kayak jadi setengah piringnya piring amas karena isok setengah hari pulang terbiasa puasa mau hanya terbiasa mengocok ya bah alihai orang terbiasa mengocok gawian tetap biasa korupsi ngalih kalau membuang tapi harus dibuang membiasakan jangan korupsi kayak apa caranya terbiasa apa umuran syaqatan ilaih fayaf'aluha wa huwa karihun lidzalika padahal si kekanak tadi kesian kada hendak aya juhur aja dulu asal puasa itu orang bahari li ajli tahsili manafi'ihi fil mustaqbal supaya inya dapat keuntungan kena di masa yang akan datang alladzi huwa jahilun biha al-ana yang pada saat sekarang ini memang inya belum mengerti tapi mun sudah tak biasa nyaman menggawe nya biasa dulu
Oleh karena itu dalam fikih disuruh anak sembahyang supaya biasa sembahyang. Padahal kan tahu benar kesian sembahyang tuh nang apa? Memaraki Tuhan. Kan paham juga nang memaraki Tuhan tuh kayak apa? Tapi kan emang sudah tuh hata biasa sembahyang lalu belajar lo nyaman nih. Neta biasa ada sembahyang lo ngalihai sembahyang. Barat benang kayak mangkat gunung sembahyang lo. Padahal 4 rakaat tuh paling cepat umpamanya 5 menit insya Allah pada sampai. Tapi nggak biasa ada sembahyang ini ngalihai tak biasa. Terbiasa bercucuntan duit anu kuitan, nah terbiasa bercucuntan duit laki, ngalihai duit laki dicuntan terbiasa, atau terbiasa berdusta aja terbiasa. Nah bila nang bagus kebiasaan tarusakan, bila kada bagus kayak mengocok tuh terbiasa. Nah jangan yang ditarusakan. Bila sudah kada tahan lagi bawa kawin cari nang hakun, kada ada guru nang hakunnya karena ada nih ya. Ada guru ajar tuh mana orangan itu nah hakun ulun kawin nih asal berkumpangnya dulu tah. Aku kadingat ya tiba takon kok kira ada orang menikahnya ada dah. Sian dua nikah nih. Fa idza kabura wa aqala. Nah, bila kenainya sudah gono dan ada kepintarannya Tuhan memberi itu karena makin begonol makin berpintar. Arafa dzalika ayanan, lalu inya sadar dengan kenyataan, oh jinya sembahyang dah harus gawi tapi sudah terbiasa lo nyaman naik hanlah mun di rumah atau kekanakan dibiasakan berdusta sampai ke gonol berdusta, mun kekanakan dibiasakan kada sembahyang sampai gonol kada sembahyang. Nah harus ada cara untuk supaya membiasakan. Nah Tuhan kadang melihatkan hambanya masuk neraka diwajibkan Tuhan berbuat kebaikan. Apa hikmat? Supaya masuk surga. Tapi kada denang hakunnya bingung juga. Locok lah, locok hakun di sininya diisi harta benda mewah. Hakun mana? Buktinya belalapah. Kenapa jadi kada menuntut ilmu sibuk? Kenapa jadi kada sembahyang haur? Kenapa jadi kada mengaji? Ya masih ada gawian lagi. Nah hakun kada paham juga lah. Tapi itu panglah. Ya mudahan kita diampuni Allah aja dan diampuni Allah Ta'ala. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannati bisalasili. Heran Tuhan, mustahil Tuhan heran. Artinya jaka manusia toh bingung. Min qaumin ada satu kaum yusaquna ilal jannah, sawat-sawat dihirit masuk surga tuh bisalasili lawan rantai. Kenapa jadi pepaksaan hendak kenyaman malah memilih ini wadai bagus, ini wadai basi, memilih nang basi dan lo juga sampai Tuhan saking sayang akarasi Tuhan nih ya Tuhan wadai nang nyaman mbah sudah terasai ailah jana kita nih mbah mati kena nyar bujur pian Tuhan aja tak lambat bungulai ya Tuhan banyak tertinggal tak duit tertinggal harta tertinggal kawal lagi lah dibawa udah kawal lagi penyesalannya mah menyesal benar bah ada kegampangan menyesal jaka tahu aja duit ndak bagi-bagi jaka tahu ndak baju ndak bagi-bagi jaka tahu tapi ndak bagi jaka tahu buktinya inya engken pengennya salah tah be kesayangan lawan duit urangan dihantupnya ya mudahan minangan numan-numan untung kita diberi Tuhan ilmu diberi kesadaran mudahan logika benar karena perlu panjang lebar lagi kita ulun pian bertahan ini surga ini dunia bungol milih dunia itu aja sudah bungol bintambok pasti memilih akhirat iya kan nah pasti mbah apa gawian di sini yang berada nang dipilih apa gawi kebaikan mbah apa kebaikan nang gawi kalau kada salang disuruh apa aja kebaikan gawi aja apa aja kebaikan gawi kada salang disuruh madang disuruhnya begawi pengoler ngarannya orang rajinan kepada madang disuruh kama yuf'alu bi usara al-kuffari hina yuradu minhum ad-dukhul fil Islam sebagaimana dilakukan dengan tawanan orang kafir yang dikehendaki agar mereka masuk agama Islam fayuqaduna ilal jannah bisalasili orang membawai masuk Islam tuh hakikatnya menyuruh ke surga nya kada hakun kan locok Allah locok lalu tawanan itu disuruh masuk Islam dengan ancaman jadi seperti dirantai fi riqabihim di pinggulu mereka wa hadza ma'na haditsin qalahu sallallahu alaihi wasallam fi usara badrin inilah makna hadis Nabi pernah bersabda membicarakan tawanan perang Badar wa lafdhuhu ucapan Nabi ajiballahu
Allah itu heran. Maksudnya apa? Karena ada min aqwamin yuqaduna ilal jannati bisalasili, sawat-sawatnya orang Niger Nabi dibawai ke surga bepaksaan lawan rantai pulang. Aturannya kada salang bisa dipaksa lawan rantai. Wal ujbu wa ta'ajjubu was isti'zamu amrin khafiya sababuhu, bermula heran itu adalah sesuatu yang luar biasa yang kita kada tahu sebabnya. Kenapa yuk jadi orang dibawai ke surga kada hakun, kan bingung kita. Orang bingung itu artinya ialah orang yang kada tahu sebabnya, bingung lah kenapa yuk dipaksa masuk surga. Aturnya kada perlu berpaksaan. Nah kalaunya Tuhan sawat bingung, wa huwa mustahilun alaihi ta'ala. Kalau Tuhan tuh bingung, mustahil atas Allah Ta'ala. Fafihi al-madhabani, maka dalam ini kata-kata dua madhab yang bicara. Pertama, as-salafu yaquluna innallaha ajaban wala na'lamu haqiqatahu wa huwa munazzahun an ma'nil masyhuri, bahwa Allah itu bingung tapi kita kada tahu hakikat bingung Allah, dan bukan arti bingung Allah seperti bingung yang kita rasakan. Ada itu salaf. Wal khalafu, adapun ulama khalaf mengartikan yu'awwiluna dzalika, mereka tafsirkan fayaquluna, lalu mereka berkata makna ta'ajjub al-mansubi ilallah, artinya Tuhan heran, idharu ajabi hadzal amri li khalqi, artinya Tuhan menjohirkan supaya manusia itu bingung dan heran ada orang dihirit pakai rantai bapaksaan ke dalam surga. Bukan Tuhan nang bingung, ujar Tuhan nyawa tuh nang udah suruh bingung dan berpikir. Coba nyojar Tuhan unda menghirit pakai rantai menyuruh masuk surga, bingung pada nyawa, bingung Tuhan nyawa tuh orangnya aja Tuhan. Ilah jangan ya Allah, nyahatan berduit kada mau rajin bersedekah, unda sudah habis duit hanya menyesal. Jangan tahu unda bersedekah, jangan tahu lagi sehat, kada tahu-tahu unda sudah garing, jangan tahu unda jar beribadat, jangan tahu. Nah kena pas terakhir, pas mati, jangan tahu akan hidup unda jar beribadat, sudah mati ini nampak lagi. Jadi mudahan dengan berkat hadir ke majelis beribadat, mudahan dosa diampuni. Itu aja sudah. Kita ini banyak salah, banyak nakal lawan Tuhan. Sawat Tuhan maha hirit berpaksaan masuk ke dalam surga, ia tetap memilih dunia. Memilih dunia. Kada tahu kisah agama, kada tahu sama sekali. Ya Allah, hakun aja sekolah melanjutkan sampai lanjut kebujuran. Kada tahu di agama lalu, berarti memilih dunia. Padahal Tuhan menghirit supaya masuk surga, kepaksaan Tuhan menghirit. Ya kada mau juga, aneh. Jadi Tuhan nyawa nang harus aneh, bukan undan aneh, nyawa tuh nang harus aneh. Nyawa nang harus bingung, kenapa nyawa kayak itu? Locok. Aneh juga, ya Allah, besar aneh. Melanjutkan sampai lanjut. Pakun nih berapa rukun wudu? Kayak bahari juga ya. Rukun sembahyang bang, mau kada nyalain bang, kayak bahari itu bang. Berapa kan rukun mandi wajib ya? Ini nyawan ini menakut-nakut kayak itu kayak kada tahu, kayak bahari juga ya. Apa-apa juga kawan, sabun gayung nyerah. Ketahuan kalau pada bungulnya. Tapi mun urusan dunia walihai benar pender kada habis modal bebuihan muntung iya. Wah kalau soal dunianya kada beranai, tapi mah ditakuni rukun wudu ranai. Suruh ajan anu sakit parut ya. Kada bisa ajan ya Pak. Semain juhur Bang ya, kada bisa juga semain juhur. Suah juga paksaan semain juhur 6 rakaat. Kada suah sembahyang ya Pak. Ayo. Kadang-kadang ada manusia mengaku Islam kayak itu tuh nah. Di ilmu kada tahu, di ibadat kada tahu. Ya Allah. Untung kayak kita di Kalimantan nih, majelis alhamdulillah bahambur. Tinggal kemana lagi kita hadir. Anak menyasahi guru itu siang malam, kau aja menyasahi guru disasah ya apa? Li'annahu badi'us sya'an. Nah, karena ini sesuatu yang sangat apa ngarannya badi'. Arti badi' itu yang bagus keadaan dan kenyataan. Coba bagusnya apa? Wa huwa annal jannata sya'nuha an yusara'a ilaiha linafasatiha. Seharusnya surga itu yusara'a ilaiha, orang bakajal hendak mendapat dan memasuki surga. Linafasatiha, karena keindahan, kebagusan, kemewahannya surga. Nang loconya wahaulai bubuhan ahli dunia yarghabuna anha, benci lawan itu akhirat. Kan lucu ini badi'us sya'an, ajaib, bingung kita.
wayam tani'una minha, bahkan kadahapun masuk surga. Nang loconya nalah cari aja orang tuh nalah betakun kita nyawa di dunia ini hendak apa? Hendak nyaman, hendak anak nyaman hidup di dunia, tapi kada hendak nyaman hidup di akhirat. Itu pikirkan ikan pakai utak, lucu lah orang hendak nyaman tuh jangan malang-alang di dunia nyaman. Ini kada hendak nyaman di akhirat, di dunia ini ya kayak apa supaya tenang hati, udah bahagia senang, betul Bang? Di akhirat Bang, yang penting dunia ini senang, hidup nyawa tuh kena di akhirat. Kan lucu juga. Nah, anuman-anuman. Jadi aku sering dah mau jalan. Nah, kuliah jago kuliah. Nang berdagang. Cuma jangan kada ingat akhirat. Itu cerita. Buktinya bujur ingat akhirat nampak ya nih. Hadir di majelis ilmu itu bukti ingat akhirat. Mun bungul di agama mana bukti akhirat? Bungul tuh tukul bungul. Jaka wajan tasrifnya dah. Kan jadi mudahan jangan bungul mana kita. Ya Allah. Azan luput, komat bahapa, mengaji luput. Ya mudah-mudahan, karena kita ada waktu kitab nikah tuntung, apakah kita baca kitab di mana kan asalnya majelis mana lah? Kalau di antara Kamis Jumat Sabtu Minggu tuh nah, kitab fikih kan, sedang ibadatan aja. Rukun mandi wajib berapa ada kitabnya, nah nyaman am sudah. Rukun sembahyang berapa ada kitabnya, ya am sudah. Jadi bila mati kena bawa kitab tuh. Kada hendak surga nih bingung. Padahalnya di dunia ini hendak harap, hendak mewah. Tapi kenapa utaknya ada sampai mewah ke akhirat tuh nah? Ajibah, bingung kita. Harusnya jangan malang-alang. Mun magun-magun hendak mewah sampai akan ke akhirat sama sekali mewahnya jangan malang-alang. Ini lucu. Orang nang kada hendak akhirat nih buktinya kada hendak agama, lalu ditakuni nyaman hendak nyaman, bujuran anak nyaman, enak nyaman. Ya nang jadi mang cangkal nih mencari dunia pas kemari supaya banyak duit kada nyaman enggak. Terus nyaman bujur lah nyaman hendak anak nyaman. Jangan malang-alang aja kita orang akhirat. Oke, nah dulu tuh jar lagi anum nih. Nah, lagi anum niam pintar nah hendak bertamu akhirat. Ujar orang baharin apa? Menuntut ilmu di masa muda bagaimana nulis di atas batu. Menuntut ilmu di masa tua bagaimana nulis di atas apa? Angin. Membanyu ada garisnya lagi. Angin itu ada garisnya lalu. Nah, sudah tua karena dunia ini masuk sudah ke dalam utak lalu lagi wajah karas marabbihi pasalla. Oh iya. Maka lagu juga. Wajah karas marabbihi pasalla. Hujan. Wajah karas mulai bahari ya lah wajah karas. Wadduha wallaili idza saja. Oh ya, bunyi saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma kana. Ada ular atau kawanannya dah. Walal akhiratu khairul laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya sudah. Allah yang apa? Mudahan kita jangan sampai bingung orang soleh memilih dunia daripada akhirat. Hatta yuqadu sehingga mereka dihirit bepaksaan ilaiha supaya masuk surga bisalasili dengan rantai perintah. Jika kada diperintah kada menggawe, kada hendak. Mbah disuruh hanya hendak. Tungarannya dasar ajibah rabbuka. Kama yuqaduna ilal amril makruh, bahkan mereka itu sama seperti dipaksa menggawi nang mereka kada hakun. Harusnya hakun. Mudahan terbuka hati kita lah. Dan kita sadar lawan kebungulan kita. Memilih dunia nang betehe daripada surga nang penuh dengan kenikmatan. Wa qila ar-rad bita'ajjub lazimuhu wa huwal ihsa. Al-muradu bita'ajjubi lazimuhu.
Maksud dengan heran bukan herannya lazimuhu yang lahir daripada heran, yaitu al-ihsan ilal muta'ajjabi minhu, yaitu berbuat baik kepada orang yang kita kagum, heran dengan dia. Jadi ajiba rabbuka, berbuat baik Tuhan kepada orang yang Tuhan itu menganggap orang itu pungol, berbuat baik dengan dihirit orang itu masuk surga dengan bapak paksaan. Itu tafsirnya ajiba. Jadi mun arti Tuhan bingung. Apa kapiran mun menganggap bujuran Tuhan bingung nih kan? Tuhan sawat bingung, tuh akan bodrek benar lagi. Tuhan sawat bingung, tuh akan bodrek benar ya. Fa innaka idza qulta, misalnya ikam berucap ma'a'lama Zaidan, sungguh alim besar si Zaid, yalzamuka annaka turidul ihsan ilaihi wa ikramahu. Ma'alama Zaidan tuh fi'il ta'ajjub tuh nah ngarannya, hanya fi'il heran, lakasnya alim si Zaid gitu, alimnya si Zaid itu bingung unda, artinya bukan bingungnya, unda hendak berbuat baik, unda hendak memuliakannya. Fal ma'na ahsana rabbuka ila haula'il qaum haitsu da'ahum ilal jannah wa saqahum ilaiha kurha. Allah berbuat baik kepada seluruh manusia, yaitu dipaksa Tuhan orang masuk ke dalam surga dengan dihirit mereka itu kurhan, bapak paksaan. Wa hadza fi haqqil 'ammah, ini hak yang dibicarakan adalah orang-orang awam seperti kita. Ammal khassatu, adapun orang yang sudah sampai, fala yahtajuna ilal ijab wa takhwif wa tahdzir, mereka kada perlu diperintah, mereka kada perlu diancam dan ditakut-takuti. Lianna Allah Ta'ala syaraha sudurahum, karena Allah sudah membukakan dada mereka dengan cahaya ketuhanan, ya akhirat. Jadi syarhus sudur bihubbil akhirah, dada ini tabuka, hati itu tabuka bihubbil akhirah. Bila orang cinta akhirat, dadanya sudah terbuka. Bila orang cinta dunia, dadanya masih tertutup. Ya nang alam nasyrah laka sadrak. Apa artinya? Ay syarahna laka sadraka. Ya kan? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Coba kita hendak nyaman bebujuran hidup dan ingat-ingat akan Tuhan sudah memberi nyaman di dunia dan akan memberi nyaman di akhirat. Maka bila ingat dunia dan akhirat, kenyamanan akhirat yang dikehendaki, alam nashrah laka sadrak. Dan mudah-mudahan kita terbuka hati memilih akhirat daripada dunia. Wa nawwara basairahum, Tuhan tarangi sudah hati mereka dengan cinta kepada Allah dan akhirat. Wa kataba fi qulubihim al-imana, dan Tuhan telah memberi kepada hati mereka akan iman yang sabit. Kataba bimakna asbata, Tuhan memberi kepada mereka iman yang sabit, yang tetap. Wa habbaba ilaihim at-ta'ati, lalu rajin dan cinta mereka menggawi ibadat. Wa baghadha ilaihim al-isyana, lalu kada katuju basa salah. Kenapa? Cagar ke neraka, indah jagoannya. Falam yahtajuna ila syai', falam yahtaju ila syai'in min dalika, dan mereka nang ini kada memerlukan kepada perintah dan ancaman. Ila syai'in min dalika ay ilal nara ilal ijab kadeh wa takhwif kadeh wa tahdzir kadeh litamami hurriyatihim minal aghyar, karena mereka telah sempurna merdeka, kada terikat lagi lawan yang lain daripada Allah. Nah kita melepas ikatan lawan dunia ini gini dulu, syukur benar sudah, syukur benar sudah, karena hanya melepas pulang ikatan dari akhirat. Kada hendak juga kenyamanan akhirat, masya Allah. Itulah Rabi'atul Adawiyah, kenyamanan akhirat kada hendak. Tuhan, ulun jadi berbuat baik, ulun kada mahadang apa-apa di sini dan kada mahadang apa-apa di akhirat. Masya Allah. Bah, hendak apa aja Tuhan? Hendak pian, kada hendak yang lain. Hendak pian. Mau neng ini, ada kita orang awam nih kasih dulu. Artinya kada usah dulu nang kesah Allah jadi untingan, hendak akhirat aja kan sudah syukur benar. Lapas dulu dari belenggu dunia. Lapas dulu. Nah, karena menghendak nyaman tuh masih kepentingan pribadi, jujur kada. Bila orang tuh hendak nyaman, kepentingan pribadi lagi, baik di dunia atau di akhirat. Nah kita tuh sudah syukur hendak nyaman, tapi kena jangan di sini. Syukur sudah, kalau sempurna tuh kada hendak kepentingan pribadi. Pokoknya kenapa jadi berbuat kebaikan? Hendak Allah senang dan ridha. Asal Allah senang dan ridha, itu nang jadi menggawi. Mbah, apa nang nyoka hendaki? Kada ada. Apa nang cagarnya dapat? Kada ada. Nang dikayah Allah tuh jana, Allah senang, Allah ridha, itu nang molah kami berbuat kebaikan. Ini nang bubuhan hurriyah, jujur.
merdeka dari dibudaki oleh aghyar dunia dan akhirat. Allati tamlikul qulub, itu yang menguasai, menjajah akan hati mereka. Kalau sudah dunia menjajah hati kita, jadi budak dunia. Kalau akhirat menjajah hati kita, jadi budak akhirat. Kalau Allah yang menjajah hati kita, jadi budak Allah. Maka orang yang sempurna memang Abdullah, bukan Abdul dunia, bukan Abdul akhirah. Tapi nang sempurna bujur Abdullah. Kadu usah dulu untuk Abdullah, Abdul akhirat barang dulu. Dan fahum mulazimuna li ta'atihi ta'an. Nah, bahkan mereka beribadat itu dengan tulus hati yang ikhlas. Ballau ukrihu ala tarkiha lam yastati'u as-sabra anha. Seandainya mereka dipaksa ampih berbuat ibadat, mereka kada sanggup untuk melakukannya. Kada sanggup. Diancam pakai parang ampihnya sembahyang, kada sembahyang tuh sakit pada hati mereka. Lam yastati'u as-sabra 'alaiha, kada sanggup menyandang sabar atas ketinggalakan ibadat, kada sanggup. Sakit pada hati bila sembahyang tuh sampai garing. Saking apanya? Saking mereka mengertinya tulusnya beribadat. Wa faidatu taklifihim hina idzin idharu mahabbatihim. Nah, hikmat mereka disuruh itu bukan dihirit pakai rantai ke surga, kada. Orang-orang nang kaya ini jadi disuruh Tuhan idharu mahabbatihim. Tuhan hendak melihat bukti cinta mereka kepada Allah. Kama ya'murul malik uzara'ahu al-mulazimina li hadratihi bi khidmatihi ziyadatan fil qurbi wat tashrif. Sebagaimana raja menyuruh akan pejabat bawahannya yang memang sudah mulazimina li hadratihi, melazimi kada memisahi dengan kerajaannya, sudah kada jauh lagi lawan kerajaan, lalu disuruh raja, orang-orang nang setia lawan unda gawi apa nang anda suruh. Apa maksud Tuhan menyuruh hikmatnya? Untuk melihatkan bujur kada mereka cinta lawan Allah. Bi khidmatihi itu ziyadatan fil qurbi wat tasyrif, menambah-nambah parak dan kemuliaan. Nah, ada kita nih di luar istana dipaksa masuk. Memaksanya pang lawan apa? Bahirit. Kita kada hakun, padahal di dalam istana tuh nyaman, di luar kada. Ya hakun memilih nang kada nyaman, bingung juga. Jakanya di dalam nih basi, di luar panas, hakun bapanas, sidin ini pada basi, bingung juga. Nah, nang sudah di dalam nih pan kenapa disuruh juga? Bujur kada cinta. Bujur kada cinta. Idharu mahabbatihim. Mudah-mudahan kita berdoa aja rancak-rancak lah. Aujaba alaika wujuda khidmatih. Nah, Tuhan mewajibkan kita ini menjadi khaddam, berbuat baik atas suruhan Allah tadzahir. Wa ma aujaba alaika, padahal tidak mewajibkan Allah. Memang mun pada johir itu aujaba. Tuhan membebani kita. Wah, nyuruh sembahyang, nyuruh puasa, nyuruh beribadat, nyuruh bersedekah, nyuruh berkorban, nyuruh mendoakan orang, nyuruh berbuat baik lawan orang nang kada baik diberbuat baik, tetap berat. Beban itu sebenarnya. Tuhan membebani kepada kita kewajiban berkhidmat. Wa ma aujaba alaika, tapi nyawa jersidin harus tahu Tuhan kada membebani kepada nyawa illa dukhula jannatih. Sebenarnya Tuhan sayang, yaitu hendak memasukkan ke dalam surganya. Kadang-kadang membebani, kada Tuhan kada membebani. Ada apalagi men orang sudah terbiasa begawi ibadat, kada ada beban malah suka lagi, cinta lagi, senang lagi. Nah, tempulu ingat lu, nah pengumuman malam Ahad itu habis Isya ada undangan kepada jamaah acara tablik akbar di Siring Pemko. Itu apa, kantor apa wali kota ya, habis Isya acara tablik akbar. Nang mengundang Rabithah Adawiyah. Dan yang kedua undangan haul Basirih paginya Ahad itu di Kubah Basirih jam 8 pagi sampai selesai. Nah, undangan yang perlu ingat, mungkin akan diingat. Orang ingat akan surga aja, kalau diingat lagi ya Allah. Nah, aujaba alaika wujuda khidmatih fid dhahir. Tuhan kayaknya membebani kepada kita dengan mewajibkan jadi khaddam Tuhan. Tapi sebenarnya wa ma aujaba alaika fil haqiqah wa nafsil amri. Allah kada membebani, melainkan Tuhan menyayangi. Apa? Illa dukhula jannati. Tuhan nak memasukkan ke dalam surga.